Helo! Helo! Wel, croeso i Camau Cerdd arbennig i ddathlu y Gwyl Delynau, offeryn hyfryd y delyn. Heddiw fyddwch chi angen template o'r delyn i lliwio mewn, fel mae Mari yn dangos rwan, neis iawn. A hefyd fyddwch chi angen eich corff i symud o gwmpas neu unrhyw offeryn i ysgwyd. Welcome to the Welsh Harp Festival Camau Nesaf session. So today we'd like you to have your template, which you can download from our website or from the Facebook page. And we'd like you to bring instruments and your bodies to have a good old shake and bout and boogie. Dwi'n mor falch i gyflwyno chi i rywun arbennig rwan. Dyma Hydref, delyn enwog iawn. Helo bawb, croeso mawr i chi i Gwyl Delynau Cymru. Elen dwi, a dwi'n un o'r tiwtoriad ar y cwrs blwyddyn yma. A dwi'n edrych mlaen achos mae hynna'n golygu byddai'n cael y pleser o wrando ar llwyth o delynorion gwahanol o bob rhan o'r byd i gyd y chwarae darnau gwahanol a'r delynau gwahanol. Reit, dwi'n yn gwybod os ydych chi wedi sylwi ar rhywbeth wrth ymyl fi fel yma. Be ydych chi'n meddwl di hwnna? Telyn, ia, dyna beth sy'n yn yr Gwyl Delynau, de. Rwan, dwi'n gwybod bod chi'n mond i gweld hanner y delyn ar y funud, ond mae'n ei symud camrad. Mae ydych chi yna am reswm arbennig i chi gael gweld gwylod y delyn. Cliw bach i chi. So parsley di hwn, yn heli ni di parsley. Mae parsley'n dod efo fi bob man. So mae parsley'n dod i gyngerdd unawdol, cyngerdd cerddorfaol, neu recording, be bynnag, mae parsley yna fo fi. Mae parsley yn delyn seis llawn. Felly mae yna 47 o dana ar parsley. Mae yna lot o dana. Mae yna rhai o'r tanau'n goch, C's di hynna. A mae rhai o'r tanau'n ddi, F's di hynna. A mae hynna wedi cael ei lliwio, o bod ni'n gallu gwybod pan o'ch di'n di prin, neu fel arall, syniad goll. Rwan yr rheswm mae'r camera i lawr, ydy dwi eisiau chi weld beth sy'n wilod parsley. Dwi'n yn gwybod beth ydych chi'n weld i fan hyn, ond ella bod chi'n gweld pedals. Rwan, dwi'n gwybod bod chi'n gweld lot rwan, so dwi'n mynd i droi parsley rownd, fel bod chi'n gweld gwylod i gyd. Rwan, da chi'n gallu gweld bod yna 7 o bedala ar parsley. Mae yna 3 ochr yna, mae'r droed chwith yn gwrdd hyn, a mae yna 4 ochr yma i droed 10, lot o bedala. Rwan, os na i symud y camera, dwi'n gwybod bod top parsley, achos mae'n reit neis ar y top hefyd. Chi, wow, lovely. A wan fi rhaid demonstratio beth ydych chi'n gallu neud efo'r pedals i gyd. So, os dwi yn neud, nhw'n ni'n neud C, so nodyn coch. Os di'r pedal yn y top, mae'r C yn flat. Os di'r pedal yn y canol, natural, gwylio, sharp. So mae'r pedal yn newid y sŵn. A mae'r pedal wedi cysylltu trwy'r pilar yma i hein, y fan hyn, a heinia sy'n newid y tant. So mae'n glyfar iawn. A dyn ni'n gallu neud pethau reit cool efo'r delyn. So, da ni'n gallu bod yn reit freuddwydiol. Neu, da ni'n gallu bod reit spooky. So. Mae fath o horror film, dydy. Ie, so mae'n lot o bethau da ni'n gallu neud mewn pedals. A wrth gwrs, da ni'n chwarae darnau gwahanol falle fyd. Ond, os oes gennych chi ffrind, neu brad neu chwaer, neu lle bod chi'n chwarae telyn, bete bod nhw ddim yn chwarae telyn mor fawr o parsley. Mae gen parsley chwaer bach. So mae parsley nôl yn mynd o parazilis i mewn. A dyma hi. Azilis di hon. A fel ydych chi'n gweld, mae azilis dipyn llai na parsley. So, does na ddim pedals o'r azilis. Mae azilis efo 34 o dana, a dim pedals. Mae azilis efo levers o fyma. So, yn lle'r pedals, da ni'n rhoi y lever i fyny, a mae'n newid y nodyn. A mae'n 2 i bob un. So mae'n chydig bach haws. Ac wrth gwrs, mae azilis yn lot llai, so mae'n haws i gael rifo. So, ie, dwi'n gallu pigo fyny parsley mewn gorau mynd ar droli. Dwi'n gallu pigo fyny azilis. Mae'n ysgaf nes. So, dim ond 2 delyn sgynna fi. Dangos i chi, ond mae'n lot o wahanol delynau.
Da chi'n gallu cael telyn deires efo 3 rhes o dana, a dim pedals a dim levers, just y tana. A da chi'n gallu cael Chinese harp a bob math o bethau. Os da chi'n googlo fo nwch chi ffeindio llwyth o wahanol fath o delynau. Ond ella rhyw ddydd byddwch chi'n chwarae un o hyn. Ac os da chi wedi ddordeb, cerwch ar wefan yr wyl a gweld beth sy'n mlaen, gweld y cyncerddau a falle. Mae'n ddifyr iawn Ond diolch am wrando, a gobeithio gawn ni gyfarfod rhywbryd mewn rhyw ddosbarth yn y blynyddoedd nesaf. Hwyl am y tro. Tara! Waw! Am sain hyfryd, Mr Cerdd. Waw, mae Mr Cerdd yn hoff iawn o'r delyn. Mae o wedi gwirioni hefo sŵn hir. Mae'r delyn yn gwneud yn do, Mr Cerdd. Ia, yr tannau, pan da ni'n tynnu'r tannau ar y delyn, mae'r sŵn yn para am amser hir iawn. Dydy? Wel, mae gennym ni rhywun arall yn ymuno hefo ni gwan sydd yn chwarae'r delyn hefyd, sef Lucy. Ac da ni am gael gêm bach hefo Lucy rwan. Mae Lucy am chwarae nodau ar y delyn. Ac da ni am gwrando'n astudd ar yr nodau yma. Fydd na rhai yn para am 1, fydd na rai eraill yn para am 2, ac rhai o'r nodau yn para 3. Ac beth da ni am wneud? Da ni am stompio traed ni i'r delyn. Felly pan fydda ni'n clywed nodau 1, fydda ni'n gwneud 1 stomp. Pan fydda ni'n clywed rhai 2, fydda ni yn stompio 2 waith. 1, 2. Ac pan fydd y delyn yn chwarae nodyn am 3, fydda ni yn stompio 3 gwaith. 1, 2, 3. Felly da chi isio sefyll i fyny, yn barod i stompio'r traed ar y llawr. Yn gyntaf, da ni am gael nodau 1. Da iawn chi. Yn nesa, da ni am gael nodau 2. Chi.
bach yn wahanol i'r delyn. Mae gennym ni tannau hir yn mynd i lawr, ond mwyn creu sŵn, da ni'n defnyddio hwn y bwa. Wan, da ni am chwarae gêm hefo'r silffgrwth. Ar gyfer y gêm, fyddech chi isio rhywbeth i ysgwyd. Fel mae Mr Cerdd hefo. Sbiwch. Dyma sy'n gyda Mr Cerdd. Offeryn ysgwyd. So, for this next game, you'll want something to shake. Ond os nad os gynnwch chi rhywbeth i ysgwyd, allwch chi jyst ysgwyd eich dwylo fel hyn. Pwy sy'n gallu gwneud hyn? Ysgwyd dwylo. O, da iawn. Felly, ar gyfer y gêm, fyddai yn chwarae y nodau nathach chi glywed. Ond, weithiau fydda ni'n stopio ar un o'r nodau, a pan da chi'n clywed yr nodau hir, dwi eisiau chi ysgwyd eich offeryn, neu ysgwyd eich dwylo. Iawn, felly gadewch i ni gael go. Nodau'n hir felly ysgwyd. Da iawn, cario ymlaen. Nodau'n hir felly ysgwyd. Da iawn. Ysgwyd. Nodau'n hir ysgwyd. Ysgwyd. Iawn, felly gadewch i ni drio hyn unwaith eto. Tro ma, bydda eisiau chi gwrando ar sain yr cello ac ysgwyd pan mae o'n hir. Barod? Da iawn pawb, ydych chi eisiau trio fo unwaith eto? Gwych, da iawn chi. Wel, yn nesa, da ni am wneud dipyn bach o symud a dawnsio. Felly, sefyll i fyny a gwneud yn siŵr bod gennych chi ddigon o le o gwmpas chi. Wan, tro ma, os mae gennych chi offeryn ysgwyd fel hwn, cewch chi ysgwyd o pryd bynnag
isio yn y gerddoriaeth. Oce, ac da ni am wneud dipyn bach o symud a dawnsio hefyd. Felly ymunwch hefo fi ar gân i dawnsio. A ysgwyd ein offerynnau a cyrff. Gwych! Dawnsio da gyno pawb. Helo. Wel, dyma telyn hyd Mr Cerdd. Wow, this is Mr Cerdd's magic harp. Mae bob tant, every string has a different colour, gwahanol liw. Mae gennym ni coch, oren, melyn, gwyrdd, glas, piws, pink a coch i orffen. Felly mae'n cychwyn efo coch a gorffen efo coch. Da ni'n mynd i chwarae y delyn rwan i weld y gwahanol lliwiau'n dod i fyny. Felly da ni jyst yn mynd i ddefnyddio un bys fel hyn. So ni'n chwarae yr tant ar y telyn. Ydych chi'n barod? Coch, oren, melyn, gwyrdd, glas, piws, pink a coch. Be am i ni ganu tro yma rwan i weld y lliwiau'n dod i fyny. Nown ni ganu do, re, mi. Do, re, mi, fa, sol, la, di, do. Dach chi'n gweld y goliadau yn dod i fyny pan da ni'n canu? Dach chi eisiau trio unwaith eto? 1, 2, 3. Do, re, mi, fa, sol, la, di, do. Waw, Mr Cerdd, dwi'n hoffi dy delyn hyd yn fawr iawn. Helo! Gobeithio eich bod wedi cael eich llun o delyn hyd. Yn y llun hwn,
Mae Mr Cerdd wedi llwio'i tanna fel bod gan bob nodyn liw gwahanol. Efallai byddai'n haws ei weld yn y llun hwn. Dyma'r tannau. A beth sy'n digwydd pan dwi'n troi y llun ar ei ochr fel hyn. Nawr mae tannau'n edrych tipyn bach fel papur cerdd. Gall cerddorion ddefnyddio eu cerff i gyd i'w helpu i chwarae cerddoriaeth. Rydyn ni'n teimlo curiad yn ein cerff fel y gwnaethon ni yn y gêm lle roedden ni'n cyfri nodiadau hir mewn camau. Rydyn ni'n defnyddio ein clustia hefyd i wrando ar y sŵn. Ac rydyn ni'n defnyddio ein llygad i ysgrifennu a darllen cerddoriaeth ar papur cerdd. Edrych ar yr alaw ar ein delyn hyd. Waw! Beth yw'r alaw? Beth o gannu'r rhan efo gilydd trio dachlen? Mae'n nodyn cyntaf ydy nodyn coch. Felly mae'n sôn fel hyn. Do, do, re, mi, so. Do, re, mi, so. Do, re, mi, fa, mi, re, do, do. Dach chi'n gwybod? Be 'di'r gân? Beth am wneud arwain tro nesa? Do, re, mi, so. Do, re, mi, so. Do, re, mi, fa, mi, re, do, do. Be 'di'r gân? Rydyn ni'n unwaith eto. Do, re, mi, so. Do, re, mi, so. Do, re, mi, fa, mi, re, do, do. Da iawn! Fi est erioed yn morio. Bydd yn ganu eto. Fi est erioed yn morio. Weld o mewn padau ffrio. Chwythodd y gwynt fi'r eil o man. A dyna llybiom yn crio. Da iawn! Wel, da ni wedi gweld telyn hyd Mr Cerdd yn barod yndo? Ond rwan, da ni am gael stori Mr Cerdd a'i delyn hyd. Yn y stori, mae Mr Cerdd yn mynd am dro hefo'i delyn, ac wrth i fo cyfarfod pobl gwahanol ar ei daith, maen nhw'n chwarae cerddoriaeth gyda'i gilydd. Maen nhw'n symud gyda'i gilydd, ac maen nhw'n cyfri gyda'i gilydd. Felly, mae croeso i chi adref ymuno hefo Mr Cerdd ar ei daith, yn symud, yn cyfri, ac chwarae eich offerynnau chi hefyd. Un diwrnod, deffrodd Mr Cerdd yn llawn egni a penderfynodd i fynd allan am dro. Aeth o'i delyn hyd gyda fo.
Beth bynnag bydd Mr Cerdd yn gweld, bydd yn troi mewn i gerddoriaeth hyfryd. Gwelai gennym Pedr yn symud ac yn dawnsio yn y gwynt. Ymunodd Mr Cerdd gyda Delyn a dawnsiodd o waltz. Roedd y deryn bach yn gwylio, a dywedodd, beth am mynd i gyfri gyda Mr Cerdd wrth iddo dawnsio gyda'r cennin Pedr. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2,
1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Pan orffennodd y ddawns, parhaodd Mr Cerdd i gerdded. Gwelodd Mr Cerdd linell o forgrig yn gorymdeithio. 1, 2, 1, 2, blwyddoedd arweinydd y morgrig. Penderfynodd Mr Cerdd chwarae cerddoriaeth oedd yn cyd-fynd gyda gorymdaeth y morgrig. Daeth at goedwig lle arosodd ei rando. Clywodd Mr Cerdd adar yn canu. Ac roedd yn swnio yn llawer gwell na unrhyw gerddorfa. Parhaodd ei rando. Ac atebodd bob aderyn wrth yn wared y rhythm unigryw pob aderyn. Wel, da ni mor lwcus rwan. Mae Elen Hydref yn mynd i chwarae rhywbeth arbennig i ni ar y delyn. Felly, gewch chi wrando, gewch chi ddawnsio, neu gewch chi liwio fewn y template y delyn efo bob lliw.
Wel, gobeithio ydych chi wedi mwynhau y sesiwn efo ni heddiw. Oedd o'n neis iawn dathlu y delyn. We hope you've had a fantastic time today with our Welsh Harp Festival version of the Camau Cerdd. And now we'd like you to join us to say goodbye to our dear Elin Roberts, who's moving on to have a new adventure, with a new job. We want to thank you very much, Elin, for all your hard work and your talent. Thank you. Hwyl fawr! Bye! Bye!